Аднавіць былую калекцыю партрэтаў кіраўнікоў і дзяржаўных дзеячаў, якую збіралі і захоўвалі прадстаўнікі роду Урсы Нямцевічаў, было задумана даўно. Рэалізаваць ідэю дапамагло Генеральнае консульства Польшчы ў Брэсце. Дарэчы, Нямцевіч для Польшчы асоба вельмі знакавая. Był także autorem. Нямцевіч за сваё жыццё зрабіў шмат, быў ад'ютантам Касцюшкі, быў аўтарам народных песен, на якіх цэлае пакаленне палякаў і вырасла. Гэтае месца мае для нас вялікае значэнне, і таму, калі выпала магчымасць далучыцца да аднаўлення гэтай калекцыі, мы адразу згадзіліся. Найбольш вядомай часткай калекцыі з'яўляюцца партрэты манархаў Рэчы Паспалітай. Зараз тут копіі партрэтаў усіх 15 каралёў Рэчы Паспалітай, ад Жыгімонта 2 августа до Станіслава 2 августа. Мы назвали ее «Возвращение утраченной коллекции», потому что когда-то немцевичи вспоминают о том, что у них была шикарная коллекция видных политических деятелей разных периодов. И сегодня открыть вот этой коллекции – это, я думаю, что только начало возрождения той коллекции, которая у них была. Анжеліка Вакуліч, Тыгран Жавадзян, Мікалай Грушчанкоў – людзі, якія некалькі месяцаў, не пакладаючы рук, працавалі над копіямі. Для меня огромная честь было работать над портретами, которые восстанавливаются. Я буквально до 5 утра, а вот сегодня ночью записывала Александра Белончиком. Я надеюсь, что вы довольны моей работой. Там любовь, поверьте, столько бессонных ночей, которые проведены с ними, это однозначно любовь. Правда, очень хорошие работы, очень хороший период в моей жизни, потому что я насытилась массой материала, который мне поможет дальше действовать. Тэхніка напісання, кажуць мастакі, была складанай, але гэта не спыняла, а наадварот натхняла, хацелася зрабіць лепш. С одной стороны, конечно, это прекрасно, потому что это история, это нужно было сделать, но с другой стороны, конечно, художникам было сложно, потому что художники, мы все любим свободу, да? Мы любим свободу мазков, свободу сцены, композиции, и когда мы немножко отходили от нормы, конечно, нас поправляли. Вот. Поэтому им большое спасибо, потому что благодаря такой работе работы получились интересные, получились качественные. Падчас працы творцы поўнасцю акуналіся ў жыццё гэтых дзеячаў і наогул тых часоў. Мне як мастаку было вельмі цікава работать над гэтымі образамі, потому что яны розныя по свайму характару, по сваім лёсам. Я перед тем, как выконваць эту работу, прочитал про их в интернете. Вот. И удивился, насколько им пришлось тяжко в свой момент. Постоянные войны, постоянно вот эти здрады, там, религиозные стычки, всякое так было в их житті. Але они знаходили некие такие решения. Аднаўленне калекцыі ў першую чаргу – гэта захаванне нашай гісторыі, упэўнены наведвальнікі. Эта выставка, она историческая. История, она всегда дает о себе знать, она всегда как-то проявляет себя. Мне лично интересно. Интересно посмотреть современной рукой, как это все написано. Это на самом деле очень замечательно, интересно. Мы увидели своими глазами каких-то исторических персонажей, которые в свое время имели очень большую власть и оказывали на нашей земле большое влияние. Теперь мы сможем привести своих детей сюда, в музей, и им показать, что было когда-то раньше. Выстава калекцыі войдзе ў склад пастаяннай экспазіцыі музея. З цягам часу яна будзе папаўняцца партрэтамі іншых вядомых дзеячаў тых часоў. Ганна Буйкевіч, Александр Воронін, тэлерадыёкампанія «Брэст».